Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zoux yie mienh muoz-doic mbuo dauh dauh, yie Kaeqv Cing, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh ninh ceix en ceix fuqv bun mbuo nyei ziangh maengc. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic mbuo dongh lomh nzoih nyei juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Mienh muoz-doic mbuo se yiem longx nyei fai? Yie mbuo ganh yiem naaiv bung dauh dauh zungv yiem longx bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh ni, mbuo oix siev mbuo nyei ziangh maengc weic ganh dauh nyei fai? Mbuo oix siev mbuo nyei ziangh maengc mingh zunh kuv fienx bun ganh dauh duqv njoux en hnangv mbuo duqv njoux en nyei fai? Mbuo ganh siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh bun zunh Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh dorh mingh zunh kuv fienx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo maaih qangx duqv lomh nzoih nyei juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei liepc wuonv nyei gorn-ndoqv nyei hoc-dauh se gorngv taux siev weic ganh dauh. Mbuo lomh nzoih nyei juangc jienv muangx fin-saeng taan Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mangc gaax mbuo ganh haih siev duqv haaix nyungc weic tengx ganh dauh, bun ganh dauh haih duqv longx yaac lomh nzoih nyei duqv yietc liuz nyei ziangh maengc orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih, mbuo yaac laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux siev maengc weic ganh dauh. Mv baac dongh mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo gorngv norm nyungc zeiv daaih hnamv jienv tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou gauh longx. Hnangv daaih meih mbuo maaih deix yaac haiz jiex naaiv deix waac nyei, mv baac haiz maaih eix leiz bieqc longx nyei taux naaiv deix Ging-Sou, mbuo ziouc juangc jienv gorngv. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh mingh zoux baeng. Ninh mingh zoux baeng mborqv jaax nyei dorngx se yiem dongh juangv haic nyei deic-bung nyei dorngx. Maaih nzunc nor, ninh dorh jienv ninh nyei congx, nyiex jienv ninh nyei ga'naaiv mingh zoux ninh nyei gong. Mingh gau taux ndaamv-jauv ninh buatc maaih dauh mienh nor hungx jienv ninh daaih. Wuov dauh mienh nyei lui-houx yaac huv nzengc yaac juangv gau mv fungc aqv. Buatc ninh yaac jaic, mangc daaih daaix ninh za'gengh haih daic nyei. Wuov dauh baeng yaac mv maaih lui-houx camv. Ninh se maaih nduqc yiemc lui-houx ninh zuqv jienv, ninh aengx maaih deix lui-siouv zuqv jienv hnangv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv gorngv, Ndongc naaiv nyei juangv, se gorngv yie maiv zoux yietc nyungc tengx naaic dauh mienh nor, ninh ndongc haaix zungv daic aqv. Ninh mingh maiv taux mienh yiem nyei dorngx, ninh zungv juangv jiex ndaangc ziouc daic aqv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv, Mv duqv hnangv haaix nor zoux haih tengx duqv wuov dauh mienh mv bei. Ninh hnamv dangh ninh ziouc daav cuotv za'eix daaih gorngv, Yie nyei lui-siouv naaiv yie oix zuqc betv benx i deix daaih bun maengx ninh nor, yie zuqv maengx. Maiv gunv buangh maiv mbueiz ninh nyei sin, mv baac tengx ninh aengx gauh kuh yiem diqv dien, tengx ninh mv daic duqv. Wuov dauh zoux baeng nyei mienh ninh yiem hnyouv hnangv naaiv hnamv liuz, ninh ziouc zorqv ninh nyei lui-siouv daaih betv zoux i deix daaih. Ninh ganh zuqv yietc maengx, aengx bun yietc maengx wuov juangv wuov dauh mienh zuqv. Ninh hnangv naaic zoux bun wuov dauh zuqv jienv ninh nyei yietc maengx lui, mv baac wuov dauh gauh kuh yiem deix, wuov dauh ziouc aengx gauh henv diqv dien mingh aqv. Wuov dauh mienh yaac hungx jienv ninh mingh nyei jauv mingh muotv mi'aqv. Maiv lauh ndongc haaix, wuov dauh zoux baeng nyei mienh mbeix norm mbeix nor, ninh mbeix buatc ninh duqv mingh taux tin-dorngh mingh. Liuz aengx buatc maaih mienh camv nyei gan jienv Ziouv Yesu yangh jienv jauv mingh. Dongh caux Ziouv Yesu yangh jienv jauv mingh wuov deix doic ziouc naaic gaax Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih maaih lui-houx camv gau, maaih lui-houx nzueic, maaih lui-houx longx gau. Meih zoux haaix nyungc maiv zuqv? Aengx zuqv naaic deix lui yaac huv nyei, yaac loz nyei, yaac zengc ndutc maengx betv daaih nyei lui hnangv. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh nyei doic, Naaiv se dongh yie hnamv haic, se ziqc zinh haic jaaix haic bun yie nyei lui. Weic zuqc yie jomc maiv maaih lui zuqv nyei ziangh hoc, yie nyei doic maaih nduqc deix lui-siouv, mv baac ninh betv daaih bun maengx yie, ninh ganh zuqv ndutc maengx hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Aav dangh mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo manc-manc aengx gorngv deix ninh nyei eix leiz oc. Hnangv naaiv ih zanc koi mingh Da'yietv Yo^han da'faam zaang 11 taux 17 yiemc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang 11 taux 17 yiemc. Ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac se dongh naaiv: Laanh oix zuqc hnamv laanh. Maiv dungx hnangv Kaa^in nor. Kaa^in se hiuang orqv wuov dauh nyei mienh yaac daix ninh nyei youz. Ninh weic haaix diuc daix ninh nyei youz? Weic zuqc ninh ganh zoux dorngc, ninh nyei youz zoux duqv horpc. Gorx-youz aah! Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo maiv dungx weic naaiv hnamv maiv mengh baeqc. Mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz ziouc hiuv duqv mbuo biaux ndutv haih daic nyei qaqv duqv maengc ziangh jienv. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Haaix dauh nzorng ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se daix mienh nyei mienh. Meih mbuo yaac hiuv duqv daix mienh nyei mienh maiv maaih yietc liuz nyei maengc yiem ninh. Mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv naaiv weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc yaac buatc ninh nyei gorx-youz ndortv naanc, yaac mangc duqv jiex mueic maiv tengx, wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh? Fu'jueiv aah! Maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ging-Sou cingx daaih gorngv heuc mbuo maiv dungx zuotc Kaa^in nyei nyungc. Kaa^in se benx mienh orqv mienh, benx mienh doqc mienh, benx mienh mba'nziu pien nyei mienh, daix mienh nyei mienh. Kaa^in ganh zoux sic maiv horpc, Kaa^in ganh zoux dorngc. Mv baac ninh nyei youz zoux duqv horpc, zoux duqv longx. Ninh nyei youz Aa^mben zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Kaa^in ziouc mueic jienv ninh nyei youz Aa^mben, ziouc nduov jienv ninh nyei youz mingh daix ninh guangc. Ging-Sou ganh gorngv jienv Kaa^in se benx waaic nyei orqv nyei mienh. Ninh waaic se laaix ninh ganh nyei hnyouv mv benx. Ninh maiv oix zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac Aa^mben zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv Aa^mben. Kaa^in ziouc mueic jieqv ninh nyei youz. Yiem Tin Deic Douh da'4 zaang da'7 yiemc wuov, Tin-Hungh gorngv mbuox Kaa^in, Meih zoux duqv horpc nor, yie buangv hnyouv meih. Laaix meih zoux maiv horpc, zuiz mbaapv jienv wuov gaengh ndaangc oix gunv jienv meih. Mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv nyei fai? Kaa^in borngz hingh zuiz mi'aqv fai? Zeiz nyei, Kaa^in suei zuiz mi'aqv. Ninh borngz maiv hingh zuiz. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc sic dongh maiv gaengh cuotv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc buatc liuz, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc hiuv liuz aqv. Hnangv naaiv nor, Tin-Hungh cingx daaih jaa-ndaangc buatc jienv Kaa^in nyei jauv oix hnangv haaix nor cuotv, Aa^mben oix zuqc hnangv haaix nor daic, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc buatc, Tin-Hungh zungv jaa-ndaangc hiuv nyei. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh hnamv haic dauh dauh mienh. Tin-Hungh nzorng haic zuiz, mv baac Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh se dongh naaiv aqv. Tin-Hungh jaa-ndaangc buatc Kaa^in haih zoux dorngc, haih zoux cuotv sic aqv. Tin-Hungh cingx daaih gorngv mbuox Kaa^in gorngv, laaix Kaa^in zoux nyei jauv se maiv horpc. Se gorngv Kaa^in zoux duqv horpc nor, Tin-Hungh zungv a'hneiv zipv ninh nyei ga'naaiv. Tin-Hungh jaa-ndaangc donv Kaa^in, mbuox Kaa^in gorngv, zuiz mbaapv jienv meih nyei gaengh ndaangc oix gunv meih, mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Mbuo yaac sienx gorngv Kaa^in liemh maiv longc hnyouv borngz, liemh maiv bangc Tin-Hungh, liemh maiv kaux Tin-Hungh. Kaa^in ei ninh ganh nyei orqv hnyouv, ei ninh ganh waaic nyei aapv eix, ninh mueic jienv ninh nyei youz, ziouc daix ninh nyei youz aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, njaaux taux mbuo dauh dauh Giduc mienh gorngv, mbuo hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, haaix zanc yaac oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, Tin-Hungh yaac maiv zipv mbuo nyei buonc. Se gorngv Tin-Hungh maiv zipv mbuo nyei buonc nor, mbuo yaac maiv haih duqv njoux, mbuo yaac maiv lamh hnamv dorngx aqv. Meih jangx duqv nyei fai? Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou yaac gorngv jienv, heuc mbuo oix zuqc faix fim nyei mbungh longx. Saadaan se hnangv sienh nor, njunh jiex mingh njunh jiex daaih nyei lorz mienh ngaatc nyanc. Naaiv se yiem haaix buonv Ging-Sou gorngv taux naaiv? Daic zeiz nyei, yiem 1 Bide 5 zaang 8 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh mbuo zungv zanc-zanc zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Saadaan fai mienv nyei hungh zungv zanc-zanc lorz jauv cienh jienv mbuo, oix ngaatc mbuo nyanc. Zinh ndaangc Tin-Hungh donv Kaa^in, oix Kaa^in mbungh jienv borngz taux hingh zuiz. Se gorngv borngz maiv hingh, zuiz ziouc gunv ninh. Mbuo ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo ih jaax nyei lungh ndiev mbuo yaac buatc fih hnangv nyei. Maaih ziex dorh mienh laaix borngz maiv hingh zuiz ziouc zuqc zuiz gunv ninh mbuo. Yaac maaih ziex dorh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac ziouc hingh jiex zuiz, haih simv jienv zuiz, maiv bun zuiz daaih hoic ninh mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih haaix zanc yaac oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou tengx mbuo haih hingh jiex naaiv deix yietc zungv waaic nyei jauv, haih hingh jiex yietc zungv nyei zuiz. A'jang mbuo doqc Ging-Sou yiem Bide naaiv, Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc ngaengc jienv sienh, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, oix zuqc ngaengc jienv zuiz nor, zuiz ziouc biaux mbuo aqv, fai mienv ziouc biaux mbuo aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor ngaengc zuiz, hnangv haaix nor ngaengc mienv? Saadaan nyei za'eix ninh se zanc-zanc lorz jauv, lorz za'eix nduov mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo doix-dekc zuiz, mbuo doix-dekc Saadaan, mbuo oix zuqc zuotc Yosepv nyei nyungc zeiv. Saadaan dorh Bo^ti^faa nyei auv daaih nduov Yosepv caux ninh bueix. Se gorngv ninh haih nduov duqv Yosepv caux Bo^ti^faa nyei auv bueix liuz nor, Yosepv za'gengh zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Mv baac Yosepv maiv muangx Bo^ti^faa nyei auv nduov ninh, ninh maiv caux Bo^ti^faa nyei auv bueix, mv baac ninh tiux biaux leih Bo^ti^faa nyei auv go-go nyei hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx kuv nyei yietc norm nyungc zeiv dongh mbuo horpc zuqc zuotc, mbuo horpc zuqc caux jienv Yosepv ngaengc zuiz, souv jienv doix-dekc Saadaan se dongh naaiv. Mbuo oix zuqc ndorm muonz doqc mbuo nyei Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac daaih ei jienv zoux, mbuo cingx daaih haih hingh jiex Saadaan. Dongh mienh nduov mbuo, mienh baeng mbuo mingh zoux waaic nyei sic, mbuo maiv dungx muangx ninh mbuo, mbuo maiv dungx gan ninh mbuo zoux, mv baac mbuo biaux nqoi naaic deix mienh hnangv. Se gorngv maaih dorn fai maaih sieqv nduov meih mingh hienx nor, meih oix zuqc ganh gaanv biaux nqoi ninh mbuo. Se gorngv mienh nyei nqox fai mienh nyei auv nduov meih hienx nor, meih oix zuqc ganh gaanv biaux nqoi ninh mbuo. Se gorngv mienh nduov meih mingh caux ninh mbuo zoux zaqc nor, meih oix zuqc ganh gaanv biaux nqoi ninh mbuo. Se gorngv mienh nduov meih mingh zoux waaic zoux orqv nyei sic nor, meih ganh gaanv oix zuqc biaux nqoi ninh mbuo. Naaiv se dongh yiem Yaagorpc 4 zaang 7 yiemc heuc mbuo souv jienv ngaengc jienv Saadaan, Saadaan ziouc oix biaux mbuo wuov. Mbuo yietc zungv mau nyei, mbuo yietc zungv bangc mbuo ganh nyei qaqv, bangc mbuo ganh nyei banh zeic nor, mbuo ngaengc Saadaan mv hingh, mbuo ngaengc zuiz maiv ndutv. Mv baac mbuo haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, haih bangc Ziouv Yesu tengx mbuo haih hingh jiex Saadaan. Mbuo haih tov Singx Lingh bun qaqv mbuo, tov Singx Lingh zanc-zanc dorh mbuo yangh horpc ninh nyei jauv, mbuo ei jienv Singx Lingh zoux, mbuo ziouc haih hingh jiex Saadaan. Se gorngv mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih ei jienv zoux nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv, haih souv jienv doix-dekc Saadaan, Saadaan ziouc biaux mbuo aqv. Mbuo ganh mv maaih qaqv hingh jiex zuiz, mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo ziouc duqv hingh jiex zuiz. Mbuo yaac zanc-zanc haih tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo yangh ninh nyei cing-nzengc jauv, mbuo ziouc haih hingh jiex zuiz. Mbuo hiuv duqv Saadaan oix lorz ziex nyungc jauv daaih hoic mbuo, oix lorz ziex nyungc koux daaih hlopv mbuo, oix zaeng ziex nyungc damx daaih gapc mbuo, oix zaeng ziex nyungc ndaangc daaih baqv mbuo. Maiv gunv Saadaan maaih qaqv, ninh yaac maiv ndongc Tin-Hungh. Maiv gunv Saadaan maaih lingc, ninh yaac maiv ndongc Ziouv Yesu. Dongh naaiv aqv, mbuo cingx daaih maaih lamh kaux. Dongh naaiv aqv, mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex mienv nyei hungh. Saadaan maiv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, mv baac ninh hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx nyei. M'daaih hnangv mbuo hiuv duqv mbuo nyei a'nziaauc doic nyei hnyouv, mbuo yaac hiuv duqv ninh oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv wuov nor. Saadaan yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh ngorc maiv zeiz ninh mbuo nyei auv wuov deix m'sieqv dorn, haaix dauh ngorc maiv zeiz ninh mbuo nyei nqox wuov deix m'jangc dorn, Saadaan ziouc dorh naaic deix daaih nduov ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Saadaan yaac hiuv duqv se gorngv dorh mienh nyei nqox, dorh mienh nyei auv, dorh dorn dorh sieqv daaih nduov maiv zuqc ninh mbuo nor, Saadaan aengx lorz ganh nyungc jauv daaih nduov ninh mbuo. Maaih deix dorh mbuo nyei liangx-ndeic gong daaih nduov mbuo, nqaeqv mbuo. Maaih deix Saadaan dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih nduov mbuo, nqaeqv mbuo. Maaih deix mienv nyei hungh hiuv duqv ganh nyungc maiv haih nduov maiv zuqc mbuo nor, ninh ziouc dorh mbuo nyei jiu-baang doic, dorh mbuo juangc zoux gong nyei mienh daaih gorngv nyauv mbuo, zoux sic caux mbuo maiv horpc fim. Hnangv naaiv Saadaan ziouc hingh mbuo mi'aqv. Maaih deix Saadaan dorh ganh nyungc nduov jienv mbuo, baeng jienv mbuo, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ziouc maiv maaih qangx doqc Ging-Sou, maiv maaih qangx mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv maaih qangx daux gaux nor, Saadaan za'gengh a'hneiv haic. Se gorngv Saadaan hnangv naaiv nduov duqv zuqc meih yaac nduov duqv zuqc yie nor, Saadaan zungv liemh maiv hitv kuonx, liemh maiv bueix njormh nyei nduov jienv mbuo mingh aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv maaih camv nyei. Se gorngv mbuo oix gorngv beiv jienv mingh nor, yaac maaih ziex nyungc daaih fih hnangv nyei. Dongh mbuo mau haaix nyungc jauv, Saadaan oix longc wuov nyungc jauv daaih nduov mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo cingx daaih jaa oix zuqc faix fim mbungh longx, maiv bun Saadaan daaih nduov mbuo zoux dorngc, maiv bun Saadaan daaih nduov mbuo mingh hlopv ninh nyei koux. Jiex mingh mbuo zanc-zanc haiz Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh, weic zuqc Ziouv Yesu hnamv mbuo. Mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu yaac hnamv yie, Ziouv Yesu yaac hnamv meih. Weic naaiv mbuo ziouc oix zuqc zuotc jienv Ziouv Yesu laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, dongh wuov mienh zoux longx bun mbuo nyei mienh, mbuo yaac zoux longx bun mienh nyei mienh nor, wuov nyungc dongh zoux doqc mbuo, mangc mbuo maiv faaux mueic nyei mienh, dongh mbuo maiv zoux haaix nyungc dorngc, mbuo kungx sienx longx Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh a'hneiv mbuo zoux nyei jauv hnangv, ninh mbuo ziouc lorz jauv dangv mbuo, lorz jauv hoic mbuo, lorz jauv gox mbuo, bun mienh baatc mbuo, bun hungh jaa baatc mbuo, bun hungh jaa dorh mbuo mingh wuonx louh wuov deix mienh naaic, mbuo hungh hec hnamv ninh mbuo nyei fai? Zeiz nyei, se maiv hungh hec hnamv. Se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei banh zeic, ei mbuo ganh nyei qaqv nor, mbuo za'gengh maiv maaih qaqv hnamv naaiv nyungc mienh. Laaix mbuo ganh maiv maaih qaqv, mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Ziouv Yesu, oix zuqc bangc Ziouv Singx Lingh tengx mbuo maaih qaqv, mbuo cingx daaih haih laanh hnamv laanh. Weic zuqc yiem naaiv 1 Yo^han 3 zaang 14 naaiv yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh mengh nyei gorngv, se gorngv haaix dauh hnamv mienh ziouc bun cing gorngv ninh duqv biaux ndutv daic nyei qaqv, ziouc duqv maengc ziangh jienv. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih hnyouv hnamv mienh, haaix dauh corc nzorng mienh nyei nor, daic nyei qaqv corc gunv jienv ninh nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx gorngv mbuo ganh yaac maiv maaih qaqv hnamv mienh, mbuo ganh yaac maiv haih hnamv mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh corc nzorng mienh, mbuo yaac maiv hnamv mienh nor, mbuo corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv mbuo nyei. Se gorngv daic nyei qaqv gunv jienv mbuo nor, eix leiz gorngv mbuo corc maiv gaengh benx zorc yungz nyei mienh, mbuo corc maiv gaengh duqv njoux. Eix leiz se nziex meih gorngv meih sienx Yesu nyei, meih benx Yesu nyei mienh nyei, meih norm-norm leiz-baaix hnoi meih mingh zoux leiz-baaix, meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, ndorm muonz nziex meih yaac doqc Ging-Sou nyei, meih daux gaux nyei. Mv baac se gorngv meih maiv maaih Ging-Sou nyei waac yiem meih nyei hnyouv, meih maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, naaiv bun cing gorngv meih maiv ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv Yesu, meih maiv ziepc zuoqv nyei bangc ninh. Laaix meih maiv duqv zorc yungz jiex, meih cingx daaih maiv haih bangc ninh. Se gorngv meih maiv haih bangc Ziouv Yesu nor, meih ziouc maiv gaengh benx Ziouv Yesu nyei mienh. Se gorngv meih maiv benx Ziouv Yesu nyei mienh nor, meih ziouc maiv duqv Ziouv Yesu nyei qaqv tengx meih haih hnamv mienh aqv. M'daaih hnangv zinh ndaangc maaih dauh Ziouv Yesu nyei haengh douh benx sieqv dorn, dongh wuov norm ziangh hoc dongh ninh mingh wuov norm guoqv yaac maiv zeiz duqv bungx nqoi nyei deic-bung. Ninh mingh zunh kuv fienx ziouc zuqc hungh jaa zorqv ninh wuonx jienv loh. Wuonx loh nyei jien ziouc paaiv dauh ciouv nyei doqc nyei baeng daaih goux jienv ninh. Wuov dauh baeng za'gengh ciouv haic, za'gengh doqc haic, za'gengh benx hnyouv mba'nziu pien nyei mienh. Wuov dauh baeng mborqv ninh, hoic ninh, zeix ninh, ninh za'gengh ndortv naanc haic. Nqa'haav wuov dauh haengh douh ziouc duqv cuotv loh daaih 10 hnyangx nyei jiex liuz aqv. Maaih norm hnoi nor, wuov dauh haengh douh aengx mingh yietc norm zunh kuv fienx nyei wuic. Taux wuov wuic mingh, ninh yiem jienv wuov gorngv waac, ziouc buatc zinh ndaangc zeix duqv ninh kouv haic wuov dauh baeng ziouc daaih taux wuov daaih oix buangh ninh, oix nanv ninh nyei buoz. Wuov dauh baeng liemh zieqv maiv duqv ninh aqv, mv baac ninh zieqv duqv wuov dauh baeng nyei. Ninh yietv buatc wuov dauh baeng, ninh nyei hnyouv ganh nyungc haic, ninh nyei hnyouv ziouc maiv longx yietc deix bun wuov dauh baeng. Wuov norm ziangh hoc ninh ziouc yiem hnyouv tov Ziouv Yesu gorngv, O Ziouv aac, yie ganh nor, yie za'gengh maiv maaih qaqv haih cau duqv jiex yie nyei buoz daaih caux ninh nanv buoz aqv. Se laaix zinh ndaangc ninh hoic duqv yie kouv haic, zeix duqv yie kouv haic. Naaiv mv daaih hnangv jangx mbuo gorngv hoic mbuo nyei mienh, zeix mbuo nyei mienh, mangc mbuo maiv faaux mueic nyei mienh nor, mbuo oix hnamv ninh mbuo mv baac za'gengh aqc haic. Mv daaih hnangv wuov dauh haengh douh maiv maaih qaqv caux ninh nyei buoz daaih nanv zinh ndaangc zoux doqc ninh wuov dauh baeng nyei buoz nor. Naaiv se benx mbuo dauh dauh baamh mienh mau nyei dorngx. Se gorngv mienh hnamv mbuo nor, mbuo yaac gauh hungh hec hnamv mienh. Se gorngv mienh zoux longx bun mbuo nor, mbuo yaac gauh hungh hec zoux longx bun mienh. Mv baac se gorngv mienh zoux doqc bun mbuo, mienh zoux hoic mbuo nor, mbuo za'gengh aqc duqv haic, mbuo za'gengh haiz oix nipc jienv win yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nzorng mienh naaiv gauh hungh hec mbuo hnamv mienh. Mv baac Ziouv Yesu nyei domh qaqv se dongh naaiv aqv. Wuov dauh haengh douh gorngv zaqc nyei mbuox Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, yie za'gengh maiv maaih qaqv caux yie ganh nyei buoz tengx ninh nanv buoz aqv. Hnangv naaic tov meih tengx yie maaih qaqv oc. Ninh tov liuz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc tiuv ninh nyei hnyouv. Ninh cingx daaih haiz maiv nzorng wuov dauh, ninh cingx daaih maaih qaqv caux ninh nyei buoz daaih caux wuov dauh nanv buoz zoux horpc. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih heuc mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv, heuc mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei win-wangv, dongh nzorng mbuo zoux doqc mbuo wuov deix, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Weic naaiv Ziouv Yesu yaac njaaux mbuo gorngv, se gorngv yietc dauh mienh mbaix mbuo nyei yietc bung hmien nor, heuc mbuo liemh wuov bung huin bun ninh mbaix. Heuc mbuo nzorng mienh, heuc mbuo nimc win, heuc mbuo jaauv win nor, mbuo hungh hec zoux gau, mbuo maaih banh zeic zoux gau. Mv baac se gorngv heuc mbuo zoux longx, heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz, heuc mbuo hnamv mienh, heuc mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv nor, mbuo za'gengh aqc haic. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih maiv dungx la'kuqv. Haaix zanc mbuo yaac oix zuqc jangx jienv bangc Ziouv Yesu. Haaix zanc mbuo yaac oix zuqc tov Ziouv Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv, mbuo cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Jangx jienv oc, Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo corc nzorng mienh nyei, mbuo corc maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, mbuo corc zuqc daic nyei qaqv gunv jienv mbuo nyei. Dongh Ziouv Yesu nyei domh qaqv, dongh Ziouv Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov, corc maiv gaengh bieqc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc zaah meih ganh nyei hnyouv. Yie yaac oix zuqc zaah yie nyei hnyouv mangc. Se gorngv yie corc maiv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, yie oix zuqc caux Ziouv Yesu zoux horpc. Meih yaac fih hnangv nyei, se gorngv meih maiv gaengh maaih hnamv mienh nyei hnyouv yiem meih nyei maengc nor, meih yaac oix zuqc gaanv jienv nyiemc meih nyei zuiz caux Ziouv Yesu zoux horpc. Mbuo haih caux Ziouv Yesu zoux horpc liuz, mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv Yesu nyei qaqv hnamv mienh. Aengx jiex mingh taux 16 wuov yiemc, Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu weic mbuo siev liuz ninh nyei maengc aqv. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei muoz-doic, weic mbuo nyei gorx-youz. Mbuo hnangv haaix nor siev maengc weic mbuo nyei gorx-youz? Siev maengc weic muoz-doic weic gorx-youz se maiv douh mbuo ganh duqv longx, mv baac douh bun ninh mbuo duqv longx. Mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, nzie ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx nyei ziangh hoc, maiv gunv mbuo ganh kouv nyei, mbuo ganh aqc nyei, mv baac mbuo siev jienv weic mingh tengx ninh mbuo. M'daaih hnangv Ziouv Yesu zoux nor, Ziouv Yesu buatc mienh hnyouv sie, ninh ziouc uix mienh. Buatc mienh butv baengc, ninh ziouc zorc mienh nyei baengc. Ziouv Yesu buatc mienv hoic mienh, ninh ziouc zunc mienv cuotv. Ziouv Yesu buatc mienh maiv duqv njoux, ninh ziouc zunh kuv fienx mbuox mienh, tengx mienh sienx ziouc haih duqv njoux. Naaiv se horpc zuqc mbuo zoux nyei gong, siev maengc weic gorx-youz se dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, a'jang mbuo duqv gorngv taux dongh wuov dauh zoux baeng nyei mienh buatc dauh mienh juangv haic, mangc jienv wuov dauh juangv gau oix daic aqv. Wuov dauh baeng ganh maaih nduqc deix lui-siouv hnangv, mv baac ninh buatc wuov dauh maiv maaih yietc deix lui-siouv, mangc jienv wuov dauh juangv daic aqv. Ninh ziouc zorqv ninh nyei lui-siouv daaih gaatv yietc maengx bun wuov dauh zuqv jienv. Ninh ganh zuqv maengx bun maengx wuov dauh. Naaiv se benx yietc norm siev maengc nyei kuv nyungc zeiv. Meih hnamv daaih wuov dauh baeng ei ninh ganh nyei hnyouv nor, ninh oix gaatv yietc buonc ninh nyei lui-siouv bun juangv wuov dauh mienh zuqv nyei fai? Zeiz nyei, mbuo hiuv duqv wuov dauh baeng ei ninh nyei hnyouv nor, ninh maiv oix gaatv waaic ninh nyei lui. Daaih hnangv mbuo dauh dauh maiv oix gaatv waaic mbuo nyei lui nor. Mv baac weic zuqc wuov dauh baeng hnamv Ziouv Yesu, weic zuqc wuov dauh baeng maiv la'kuqv Ziouv Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo zoux haaix nyungc longx nyei yietc nyungc jauv tengx yie nyei faix jiex nyei gorx-youz, faix jiex nyei dorc nziex nor, meih mbuo yaac zoux bun yie liuz aqv. Hnangv naaiv jangx jienv oc, se gorngv mbuo haih siev mbuo nyei maengc weic ganh dauh nor, da'yietv nyungc mbuo haih siev maengc se za'gengh weic kuv fienx nyei jauv aqv. Mbuo corc maaih mienh muoz camv haic maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv yietc nyungc mbuo haih siev mbuo nyei maengc se dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx mingh zunh mbuox ninh mbuo. Maaih mienh camv nyei duqv caux Ziouv Yesu nyei mienh zoux doic hiuv duqv ninh mbuo liuz, wuov deix Ziouv Yesu nyei mienh ziouc maanc-maanc taan kuv fienx nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Nqa'haav maaih ziex dorh mienh hnangv naaiv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, se weic zuqc sienx Yesu nyei mienh hnamv ninh mbuo, siev ninh mbuo nyei maengc, siev ninh mbuo nyei ziangh hoc mingh caux ninh mbuo zoux doic, taan Ging-Sou nyei waac mbuox ninh mbuo. Jiex mingh dongh mbuo nyei nyanc hopv, mbuo nyei lui-houx, mbuo maaih nyei ga'naaiv, mbuo sin zaangc qiemx longc nyei ga'naaiv, mbuo yaac horpc zuqc lorz qangx taan bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo nyei, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih haih zoux naaic deix jauv, mbuo cingx daaih haih zoux naaic deix longx nyei sic, haih zoux naaic deix kuv sic. Se gorngv ninh mbuo yietv bieqc hnyouv Ziouv Yesu hnamv mbuo yaac hnamv ninh mbuo nor, ninh mbuo ziouc haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo dauh dauh haih zuotc jienv Ziouv Yesu nyei nyungc siev mbuo nyei maengc weic ganh dauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh haiz gauh fiqv gorx orqc, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc nzieqc mbuoqc naaiv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mienh muoz-doic mbuo dauh dauh oc.